Mandithathe lithuba ndizibuyisele ke kutata umfundisi ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Ndibulise ke kootata abakhona ngaphakathi kwethu, kootata abakhulu ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Ndibulise ngokuzithoba ke kutata omkhulu, utata umfundisi, utata unazo, ongaphakathi kwethu ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazarethe. Ndibulise ke koomama bonke ngelihle igama ke likaYesu Kristu waseNazaretha ke. Ndibulise ke kulutsha lonke ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise ke kwiSunday school, kubantwana abancinci ngelihle igama likaYesu waseNazaretha. Ndibulise ke naku-keyboard player wethu ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Mandibulise ke torhwana kuye wonke umuntu okhona ngaphakathi, kumandwendwe, kubantu abasuka kude kwiindawo ngeendawo ngale mini yangecawa ngelihle ke igama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Lo ume phambi kwenu nguBrother Hlekani. Haleluya. Igama ke nguMawethu. Amen. Eyona nto ke ibalulekileyo ke empilweni yam ngale mini yanamhlanje, haleluya, kukuncedwa ke nguYesu. Haleluya. Ndisindisiwe ke, izono zam zixolelwe, ndimthanda kakhulu ke uYesu. Amen. NjengeNkosi nomsindisi wempilo yam. Haleluya. Wafika ke nam ke uYesu ke ndihamba ukuzithandela. Haleluya. Kodwa wafika wongama empilweni yam, wayibamba ngenxeba ke impilo yam. Haleluya. Yiyo loo nto ngelinye ixesha xa kubizwa abantu abalungqina ndingakwazi ukuthi mandihlale phantsi, ngoba ndigunyaziswa lilizwi lithi ononyana unabo ubungqina. Haleluya. Andikwazi uba ndihlale phantsi. Haleluya. Le nto iyandingqobhozisa, andisazenzeli ngokwam, ndiyenziswa, ndibulela ukwenziswa. Haleluya. Bendingumfana kofana nabafana bonke. Haleluya. Akho nto ndingakhange ndiyenze. Haleluya. Eyona nto ndiyimelayo okanye ndizisayo, andizisi ukuhlakanipha kwam okanye ubuchule okanye ndizenza bhetele. Haleluya. Kodwa ndizisa uYesu ondincedileyo. Haleluya. Nam ndandingayazi uba uYesu angaze andincede. Haleluya. Ngoba bendisendibuncamile ubomi bam. Haleluya. Ndingaphelelanga uba ndizincame, ndincanyiwe nasekhaya. Haleluya. Kodwa uYesu wandivusa uYesu. Haleluya. Ndangumfana ndilahlekelwe sisidima. Haleluya. Ndingatsho uba ndingaze ndiphinde ndibe yinto. Haleluya. Uthi ezwini lakhe ikhona na into engaziphinde intshule na eNazaretha? Haleluya. Ithi iBhayibhile xa iphela uthi ewe ikhona, uthi izayibona. Haleluya. Ndibulela ke loo mandla anjalo ukuncedwa nguYesu. Haleluya. Ndikule lali yakwa-7 ke, kwabangandaziyo ke ndingowalapha. Kule lali yakwa-7. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndiziziphumo ke products yale mvuselelo. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu ke uThixo oye wathuma ke umkhonzi wakhe kule lali yakwa-7. Ithi kanti uThixo ebenenjongo, ebenedinga nam. Haleluya. Ngoba ndikhumbula kakuhle ufike uThixo kule lali ndisenditshabalala. Haleluya. Ukuba ndicinga kakuhle, uba bekungayinguwa ngamandla kaThixo ngale mini namhlanje ngesekuthethwe enye into ngam. Haleluya. Ngekusekubalisa uba enye into ngakuthiwa wayekhona umntu wayesukuba nje. Haleluya. Bendihlupha kakhulu mna. Haleluya. Njengoba siyazi ii-challenges zabafana, apho umfana abadibane khona, mna andikwazi ungayithethi bangcwele, bendiliphara. Haleluya. Ndiyabulela uThixo ngoba khange andibalele ematyala wam, khange andilande uThixo ngeento ebendizizwa. Haleluya. Kodwa uThixo uye wandiguqula, wandibonisa uThixo wathi ndifuna kanye wena, ngoba ndinguThixo wabantu abanjengam, ndinguThixo wabantu abancaniweyo, ndinguThixo wamaphara. Haleluya. Ndiyabulela ke uThixo. UThixo uye wandisconnecta, wandinceda kakhulu uThixo. Haleluya. Zonke izinto wazenza uThixo zalula empilweni yam. Haleluya. Ndingenawo mna amandla. Haleluya. Wabe sina xa ndijonge esiphilini sona besizawubuya ingqondo ibe khona ivision kanene, ndandifuna uba ngubani, ndandifuna uthini elifini. Xa ndixela into yobana ngabe uSathana ingqondo yam ebeseyile, ebesethindwile uSathana, ndingowakhe, endenzisa izinto zakhe. Haleluya. Nangona ivision ikhona, kodwa uSathana behlala-hlala ixuthi ngoba bendibhilonga kuye. Haleluya. Kodwa ke ndiyabulela kuThixo ngoba uThixo uye wafika, uThixo akathetha le nto ithethwa ngabantu. Besendibizwa ngamagama apha kule lali, ndinamagama, ndiliphara lonke la magama, kodwa ndiyabulela uThixo. uThixo uye waqala into entsha. Ndiyalila ngoku. Haleluya. Ndibulela nangoku naba bantu besithi noba ndingalili phana. Uthi xa ndibona unyathi umzalwane wam. Haleluya. Nkokheli yam. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu uThixo ngoba uThixo uthatha into engenanto, into engeyoxabiso, ayenzi ibe yinto, ayenzi into yakho uThixo. Uthi kwincwadi ndinjengoludonga esandleni sombumbi. Haleluya. Uyasibumba bumba uThixo asiqanda. Ndiyabulela kakhulu uThixo ngoba into uThixo andenzele yona iye yayimangalisa impilo yam. Ayimangazanga omnye umntu, khange ndiyibone uThixo, khange ndibone kwabanye abantu, kodwa ndibone apha kum. Ndiyile ke emvuselelweni, apho ke bendisiya khona emvuselelweni, siya ke njengabantu bonke, ndiyohlala ngasemva. Haleluya. Ndiyogaqa. Haleluya. Kuba ke ndijonge le nto ndiyijongileyo ngaphakathi. Haleluya. Kodwa kanti uThixo akacingi le nto ndiyicingayo. UThixo unendlela yakhe. Haleluya, yokudilishana nam. Haleluya. Ndikhulele ke, xa ndiyibeka ke le nto, xa ndizawuthi ndikhulele ke ekhayeni kwabantu bevangeli, abantu abasindisiweyo. Haleluya. Kodwa ke andisoli nto, khange ke loo nto leyo ibe ngathi iyandisondeza eNkosini. Haleluya. Eyona nto indisondezileyo eNkosini lilizwi, ndihlatywe lilizwi. Haleluya. Lafika lahlaba ilizwi entliziyweni lam, ngoba ilizwi elithethwa ngabantu alifani nelizwi elithethwa nguYesu. Haleluya. Ngoba ilizwi likaThixo linamandla, liqala into engekho ibekho, lidala into engekhoyo ibekho, lihlaba lahlula. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu ke uThixo oye wayichukumisa ke impilo yam. Ngethi xa ndimile ndithi injongo yam, haleluya, njengokuba uThixo ekwazile undivusa, haleluya, akakungavuka abaninzi. Haleluya. Ngoba bakhona abafana, akuphelelanga apha kum. Haleluya. Athi nam angandiqinisa. Haleluya. Ndingayikhombi ngendlela phinde ndijike. I will never take it back. Haleluya. Ngoba ndisakhonzeli mna, ndikhonzela nabanye abantu, ndikhonzela nefemeli yam. Haleluya. Ndikhonzela nabantu neentanga zam aba bendibashiye. Bendikuxhaka ke, uthanda uxhaka uye enkonzweni uphathe iBhayibhile. Haleluya. Ibihlaba ke le nto ngoba bendisewiki okanye ndisebuthakathaka evangelini. IBhayibhile bendimahlahla ndiyifihle okanye ndiqonda ndasebenza ndisefowunini. Emvuselelweni balethi ndiyangorhatya ngoba ndifuna ubonwa koontakadini bam. Haleluya. Kanti uThixo unenjongo, le nto ayonto yabantu abaninzi. As individual, uThixo unenjongo, unedinga nam, akanadinga nabantu abasecaleni kwam. Haleluya. Ngoba le nto mhlawumbi ihlupha abantu abasecaleni kwam okanye ihlupha ifemeli yam, ingenzeka mhlawumbi ayiyo ihlupha mna. Haleluya. Kodwa uThixo ebenenjongo ngam. Haleluya. Ndizakuthi ke ndiyabulela ke uThixo xa kunamhlanje, ngobomi bam bebusebutshabalala egameni likaYesu ke waseNazaretha. UThixo angahlala, uThixo makehlale ethulula uThixo, uThixo andibeke kule ndawo athande ukuba andibeke kuyo. Haleluya. Ngoba uThixo akabeki umntu kwindawo engafanelekanga umbeke kuyo. Haleluya. Ndiyabulela ke uThixo ke nasekuseni egameni likaYesu.